Tengo un Country Club 2016 Misfire en el inyector número 5. Y vamos a ver aquí, a ver si, pues, qué es lo que está fallando. Y este es un 2016 Country Trailer. Y pues ahorita tarda un buen rato para poder prender esta mugre. No me gusta, pero tengo que aguantar. 3.6 el motor. Country, Town Country. Y vamos a ver qué es lo que ya revisé los códigos. Me está dando el 205. Metí el otro escáner, pero ahorita ya voy a meter el más. Puede ser que me da más detalles. Vamos a ver con este, a ver qué detalles me da. Bueno, aquí tenemos el Toyota Trailer. Vamos a ver. A ver si automático es 2016. Ah, caray. Este no lo va a tener. Me voy a poner aquí 2015. Ya valió. Aquí va a estar canijo. Tener que hacerlo así manualmente. A ver si no me lo deja porque este es 2016. Bueno, ni modos. Pues estoy corriendo el carro, la ven, y no veo ninguna falla. Bueno, la falla era el Misfire en el inyector número 5 y en el cilindro número 5 también. Yo moví los cables y al mover los cables no se le quitó la falla, porque muchas veces estos carros que aunque está prendido el carro y le mueve los cables y ya está haciendo buen contacto, no se va a componer. La computadora corta la señal, el pulso, el inyector cuando mira que hay una falla corta el pulso del inyector, lo corta para que la gasolina no se siga tirando y mal quemando. Eso en muchos carros lo hace. Así viene. Entonces muchas veces nosotros los mecánicos nos confundimos, maniobramos los cables mientras el vehículo está prendido y creemos que mientras esté moviendo los cables el vehículo se va a componer la falla. En muchos carros no pasa así. Yo pienso que, casi estoy seguro que en ese carro me pasó esto, que yo moviendo los cables, la falla no se quitó mientras el vehículo estaba prendido, el motor. Pero ya una vez apagándolo, cuando tú lo apagas, la computadora detecta que este carro está apagado y otra vez vuelve a mandarle señal, pulso, pues, a los inyectores. Y mira que el sistema todo está bien, hace que abra el pulso del inyector, empieza a jalar correctamente y no lo corta. Y eso estoy pensando yo que hizo eso. También le pregunté a otro mecánico, a un técnico mecánico, también me dijo eso, lo mismo que yo estaba pensando. Me dijo, sí, eso pasa, me dijo, pues él tiene más experiencia. Entonces yo estoy pensando que también pues por ahí puede ser. Le moví los cables y porque a este carro le habían hecho el cambio de bujillas en otro lugar hace como unos 3 días, y apenas hoy dice el dueño del carro, el cliente, que la vela empezó a fallar, a temblar, y ya hice un chequeo de códigos y me arrojó el 205 y el 305 también me arrojó. Entonces ahorita ya limpié los códigos y ya no me está dando códigos, en la computadora. Este escáner solamente tiene para el 2015 a 2014. Este es una VEN 2016. No se pudo comunicar, entonces lo tuve que engañar el escáner como si fuera una 2000
2014. En el 2015 no me la quiso agarrar tampoco. Le puse 2014 y sí me agarró los códigos. Y también de hecho hasta me los borró. Porque ya creo que hay unos carros de 2017 ya no se pueden borrar los códigos si no tienes una licencia. Y pues es todo. Y pues aquí nomás lo único que voy a cobrarle al cliente es nomás pues, puro diagnóstico. No le voy a cobrar arreglada ni nada porque pues, no le dice nada. ¿Qué tal que vuelva a pasar otra vez lo mismo? Y va a decir no, porque no que me llame a arreglarte el problema. Y no, entonces aquí nomás diagnósticos voy a cobrar, no le voy a cobrar arreglada ni nada. Bueno, hasta luego y muchas gracias por ver el video.